E aí pessoal, olha pra você ver onde é que eu estou. Estou na cidade de Guapé agora. Olha aqui, na beira do lago, né, do lago de Furnas, da represa de Furnas. Aqui ó, esse aqui é o lago de Furnas, ó. Que legal, né, que lugar lindo. Olha, já tá no finalzinho de tarde, ó. Aí o sol batendo. Que coisa mais linda. Vamos mostrar para vocês agora como estão os níveis da represa. Eu tive aqui um tempo atrás. Vou deixar aqui nos cards o vídeo. Vou deixar no final desse vídeo um trechinho para vocês ver como que estavam os níveis da represa no dia que eu vim e como vai estar hoje, né? Então siga nesse vídeo para você não perder e ver como está o nosso lindo mar de Minas, né? Aqui, cheguei aqui, ó, a Daphne. Oi. Samuel e o Arthur. Eu tô bebendo água. É, né? Nós falou naquele outro vídeo que nós gostou daqui, né, Daphne? É. Agora, né, falou que ia voltar e nós voltou, né? Voltou. Estamos aqui nós, novamente. Nós gostou demais da primeira vez que nós veio aqui e nós teve que voltar, né? E vamos mostrar pra vocês como estão os níveis agora. Esse aqui, ó, estou bem aqui num parquinho, ó, né? Bem do lado do lago de Furnas. Que lugar lindo, né? I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a buildup of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you fade away.
to try to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. Viu, pessoal? Viu que as imagens belíssimas que eu fiz aqui de Guapé? Imagens daqui do lago de Furnas, né? Lago que eu amo demais. Lugar lindo, né? Maravilhoso. Vou deixar agora pra vocês um vídeo, um pedacinho do vídeo que eu fiz a primeira vez aqui, pra vocês terem a comparação do que dia que eu vim pela primeira vez e hoje. Então vê aí. Viu só? Diferente, né? Quem gostou do vídeo já sabe o que fazer. Vai deixando seu gostei, se inscreva aqui no canal, aqui ó, onde está aparecendo, e veja esses outros 2 vídeos que estão aparecendo aqui, tá bom? E até a próxima. Tchau!